Hoi anō rā e te iwi ki ngā tatauranga kōwhiori o te wā, me te aha, mō te wā tuatahi kua eke tātou ki tua atu i te 1,000 kēhi i te rā kotahi, arā, 1,160 kēhi hou i ō tātou hapori i te rā nei. Kāre anō kia pēnei rawa te nui. Nā, ko te nuinga o ngā kēhi hou nei kei Tāmaki, Waikato, Murihiku, engari kei te piki haere te kaha o te kitea o ngā kēhi i Te Moana-a-Toi, arā, 33 i te rā nei. 56 tāngata kei roto i te hōhipera e whawhai ana ki ngā whiu o te mate urutā nei, engari pērā i te rā inanahi, arā, kāore he kotahi o rātou i te wāhanga whāomoomo i tēnei wā. Nā, kua eke tātou ki tētahi kōmata hou mō te rahi o tātou, kua whai i te pūerotanga whakakaha, arā, 2 miriona, paku neke atu i te 2 miriona o ēnei momo pūerotanga kua oti te tuku. Nō reira, neke atu i te 60% o te tauporitanga whānui o tēnei whenua kua whai i ngā pūerotanga e toru.